Mbuji-Mayi, Mbuji-Mayi wa Balengela, Mbuji-Mayi wa Majunda. Terre du Kassala, Mbuji-Mayi, terre de Mutuashi. Le peuple d'abord. Ubenge Fatshi. Wemuna. Ubenge Fatshi. Wemuna. Kaka. Devenu un vaste chantier, Mbuji-Mayi redonne sourire à ses fils et filles. Fatshi wetu we. Fatshi wetu we. Jana Mungu mwane. Fatshi wetu we. Mbuji-Mayi redonne espoir en un lendemain meilleur et un avenir radieux. Après une longue période de disette qui a vu la province se vider de ses braves fils dispersés à travers le pays. To mabuvu mufa bumbuwa mai bifweka bya bunyi zukufuka bantu bamwangale pinje bantu bose bashingana mu mpawa mu kusomba kwa luje ko kumwe. Mais aujourd'hui, nombreux sont ceux qui reviennent pour participer à l'effort de reconstruction nationale, qui n'a pas épargné la province du Kasaï oriental. Telle une armée de fourmis, c'est un menu et un rythme rapide qu'ils travaillent. Sur ce chantier, il s'agit d'une tête d'érosion qui menace d'engloutir la ville. Mais le danger est déjà éloigné, rassure cet ingénieur représentant Safrimex qui exécute le projet. Il n'y avait pas de passage ici, c'était bloqué plus de peut-être 20 ans ou 25 ans, c'était bloqué. Il n'y avait pas de passage. Maintenant, pour le moment, nous relions les ronds-points Cohydro jusqu'à la nationale numéro 1, en passant bien sûr par ces ravins ici, avec les grands dallots qu'on est en train de faire derrière moi là. Les grands dallots sont déjà là, il nous reste qu'à poser peut-être la dalle du dessus. Les collecteurs, on est en train de déjà les faire. L'amorce vers l'autre ravin ici est en train d'être exécutée. C'est-à-dire, comme ici, d'ici peut-être 5 ou 6 jours, on pourra déjà peut-être commencer le coffrage du grand dallo ici, pour la dalle. Et dès que l'eau vient avec la pluie ici, c'est juste peut-être quelques corrections et on laisse passer les eaux et puis on vient maintenant avec les travaux de la piste. Bwa matuku a turi tumona ni Nzambi mutufile lusa puisque tuvwa basomba mu condition ya mibi bikole katubona injila to bwa kwenda kana mvula yo imiloka mumuni tutwenda kana ni mibi difficulté ya bungi tubwele mu mayi tubwele mu mbuwa bana betu bahita njuu ya bungi pinjeu bwa lusa lwa mvile mukulu kuchiri ku president wetu Chilombo tuli bamona njitunga jetu nifanana ni province mikwabo wa haturi tumona benza makanali et puis nkoka mujitunga tumone yendikepele itwikala bintu tulombele president wetu Nzambi bwana Nzambi ya mulama bwana atukumbele province ya kumbana. Ici passera une route de deux bandes et désenclavera définitivement cette contrée. Mais la plus dangereuse, c'est l'érosion Mulamba Wampoi, celle située à quelques encablures de l'aéroport. Le chantier est presque achevé. Mais le soulagement de la population est déjà perceptible. Di tusangane bukalenga bwa Fatshi bwa lulubu wa lwa mbayo lwa mulambo wa mpoi luvo lunene bikole katufu bamanya bwani bijimwa kwenzeka nungutoka jilelu tuji bamwana lubu walu lukajilu ya kujishika tusangani bukalenge bikole mene mene bwani butunguluka buya kumpala mumanda mibi njimanye bijimwa kwenzeka bya bimpa bikole mene mene tuji tusangani ebu bukalenga bikole mene mene bikole mene mene walu lubu wa lukajilu jika tusangani Fatshi bikole mene mene bimpa bikole mene mene atunguluka ni mujumwe unungwe ayana utini kuchibungu bungu. Tatu wanyu tetu tudine jisanga bwa kumona mujumu Felix Tshilombo wenza mujumu tudi tumona bwane mujumu utumigano bimpa. Mukidi uvua munene, tuetu katuvua bamanye bua ne bavua bua kutuenzela mudi mukidi to. Mutudi bamona Felix wetu mubuele mu bukalenga, bakadi batuenzela mukidi, tudi bamona ne njila mikuabu ya mu Makala a Luangata, mu vila muonso emu, bakadi batusukuila njila, njila idi tumona bienda biangata en couleur. Patudi bamona bua ne mukidi udi uya muangata luendu lua kudiye kuenzeka mudimu ukadi wenda uya mumueneka ne mudimu mumueneka muimpe. Meme muine ndi ngamba ne yeye muine kena ne mandat to. Bavua ne mandat ke mene ntshidi benza to. Yeye tu tuamba ne ashala amu ndi musomba amu ti anu lufu lumuata e tumanye kuajiki. Tshiena mua kumanya nansha ne mandat koko to. Anganyi mukuabu alua kuenza? Kakuena muntu mukuabu udi mua kulua kuenza to. Buanyi meme ashala amu nanku. Anu yeye Tshilombo ashale nanku anu lufu lumuangata anu Nzambi mumbikile. Tushikame ne tuapeshe president mukuabu. Et puis tulomba ni badi mua kubanda ni mukidi ti ni ku aeroport bualu mayi a ku tshihalu ki adi mahanda mukidi eu bua ni wikala bunene nunku. Nanku a partir wa bualu abu tetu bonso tu felicite Felix Tshilombo, tujinga ni atujikijila ni mukidi bantu babanga dienda bajibikila koku bintu bikuabu. Mbuji-Mayi se transforme de manière spectaculaire. Canalisation d'eau, pont, route. Ici, les choses bougent. Isanga dia bungi bua midimu idi yenzeke. Isanga dia bungi. Njila uvua mubi, uvua ne bibungubungu bia bungi, mikidi, njila kavua mukoseka. Nansha dikalu kadivua dihita to wapa wanyi. Kadivua dihita to, nansha ditempu kadivua dihita to. Ngamba ni mfumu wa ditunga Nzambi atokutshienda ayakula. Nzambi akubeleshe bikola, amuvudishile bidimu bia bungi. Ambakasha bikuabu bidi nabi abi. La ville Miba est aussi un exemple patent de ce changement. Elle est dotée d'une route totalement en béton qui va restaurer son charme d'antan. À quelques mètres, en voici un autre. Voici à quoi elle ressemblait et voici ce qu'elle devient. Nous avons assisté à son asphaltage sous le regard admirateur de la population et sous un contrôle méticuleux de l'Office des voiries et drainage. Cette avenue, aujourd'hui, vous voyez la terre qu'elle est, mais je vous dis que depuis qu'elle est née, il n'y a jamais eu aucun ouvrage d'assainissement, ni caniveau, ni rien. Donc c'était vraiment la brousse. En tout cas, ce que vous voyez aujourd'hui, c'est un rêve qui est devenu réalité. On est en train, on a déjà fini les travaux d'assainissement et aujourd'hui, là, nous sommes en train de poser la couche d'enroulement, donc de déroulement, ce que nous appelons l'asphalte sur ces tronçons de l'avenue Kasavubu. Papa Mwabeo, nyumuka cheke. Karcha ganga jububandelela kanji mukolela. Nangu chichenza mwabe chinyi musanga nachi hanyi muhotoka mwabeo nchenza buchilota. Bwalu kacha konswegu kacha bandela. Ukadi biju mulongo byonse binywema nabyemu. Njileu janu migidi bimichi bindundu bijika na nshiji tembu na nshini jikalu ja bujitu kaje mwa kuichila mwabeo to. Kaji njimula mwabe mwa kusagijila nzambi ni kusagijila mfumo wa jitunga bwa mudi mutu jitetu pamwe mutu surprendre seke selon jitabusha jetu bwa lukonso tuvo tutendelela nzambi twamba ni nzambi mukuji munywa malu na kudi muna malu hatu twabulanga naha bijimu réalité malu makudi muke effectivement kikai njini jisanga lya bunyi kadi mfumo wa jitunga banda kumpala na tukuchikungu basungula kajiko kumu mundu aje kumye mwibidi mufina kabijimpala Papa bua bualu budi butangila mfumu wa ditunga ebu katuena mua kuamba bua ni tudi tumuelela tukanda bua manda to me eu mfumu utuheshe kudi Nzambi. Katuena mua kuamba bua ni tumuelele yeye tukanda bua ni ashala mfumu to eu mututumina kudi Nzambi. Nous sommes en train de faire la modernisation et la réhabilitation. Les routes n'existaient pas, donc vous êtes en train de voir vous-même l'engouement qui est là quand nous sommes en train de faire. Donc tout le monde, tous ces jours, les gens sont en train de parler, donc sont toujours en train de bénir le chef de l'État. Et nous aussi, au VD, nous sommes l'instrument. Donc nous sommes là, notre secteur, nous sommes en train de matérialiser les actions du chef de l'État. En tout cas, la population est très contente parce que ces ouvrages vont quand même booster le développement de cette ville qui était abandonnée pendant plusieurs décennies. Direction Miabi. Un petit village moderne est en train de sortir de terre dans ce territoire. Éclairage public, route, école, centre de santé, centre de formation aux standards modernes feront la joie de la population dans peu de temps. Il n'y a pas seulement l'éclairage public, nous avons aussi un château d'eau. Nos femmes allaient très loin et nos enfants cherchaient de l'eau. Maintenant, nous avons l'eau sur place, bien traitée, qui nous épargne contre les maladies endémiques, tout ça. Voilà le développement. Nous avons une situation communautaire un peu avancée par rapport au temps passé, au temps où nous étions totalement marginalisés. Tudi tuamba ni tulasa tudi bibaka mu epe ditalala tudi tuanyi mfumu wa ditunga tuasikile wa bungi bua dinanga didi munanga province wetu wa Kasai anyi Kongo wetu mujima bualu tudi bamone bidi bienzeka si bintu bikasha kumakale ngonso atuvu nao to bidi bienzeka to nanku tudi tusangana tubukole bualu bua lelu eu bana balongela panshi balongela pa malala kadi hatutumuna batima jishuka muaba eu biende bilashini eu mfumu udi ne dinanga dia ditunga diende tuambile bana betu bakuabu bani 2023 katuene mukuabu katuene pe telechange to tudi tutangila amu kudi tshilombo wa Tshisekedi bualu yeye kudi ukumbana bualu lelu bana badi mpindieu balonga à l'aise njiwu ya bungi ivu yenzeka bana balonga mu tulasa tua malaba tua bitandatanda kabishena kutu tusakila mfumu wa ditunga bikole tuamba ni Nzambi anfokesha bukole bua mubidi makanda bwani usanga kumpala hadi upeta manda makuabu amuna mua kutuenzela bipeta pa tudi apa lelu muna mutu bianjila munjila nanku byonso ebi tuvuka tuba diatanga nabi to mwetu munemu mu miabi tudi disanga dia bungi tumwe twasakila wa bungi Nzambi anvujila bukole bua mubidi ni bidimu bikuabu pamutu apa amu bukale ngo bubanga to watu kama kumfesha nabo. Ishilangana didi tulasa tudiboba tuashila ntwimpa tutamba wala tulasa tuvuko kumpala tuvutulongela mu malala mvula yiloka tuye tutangalaka tuye batangela mu meli. Twimpa bwalu ba batwelele bibasa batwelele simamo batwelele ntablo mi. Tutumwele twasakidila wa bunyi bwani atuenzele bikwa bwenda atungunuka ni muji mwenda wansi. Njengele twasikile wa bunyi kudi mfumu wa ditunga ni bonso badi mudi mwinshi mwa kudifila kwenda wabitwiba muna bidi mutwenzela mutu twipakila manga akula bwa kufika mu hopitali distance jile bena kangu bumbuka kwabo kwaka bwa kufika mu hopitali muntu lelela mwinjila kajimbi pepele mpindieo bakaji balwa mujitalala balwa nashimula meba kayo kokolo ufika ulela ni mwana kusama butuku mubena kalonji balwa butuku baje fika kusantere ko mutu akufekela mwamu mutu pepele jibutu bwa bunyi kubala kanji ngaje kumwela twasikile wa bunyi wabinyi muna bibangu kwenza kan bitu tumuna ni meso. Ndi mwela mutu asakijile twa bunyi yekele ni makanda bintu ebi bitungunuka bikole mwetu mune mutu ka butu amani baji kumusoko nje sitwali petu muvili kutwasakijile tutu tumwele twa bunyi yekele ni makanda abunyi. L'émergence de la province du Kasaï oriental est aussi tributaire de l'énergie électrique. La Société nationale d'électricité assure que c'est une question de quelques mois pour qu'une grande partie de la ville soit alimentée 24 heures sur 24, ce qui fera le bonheur des industries et des petites et moyennes entreprises dont nombreuses avaient mis la clé sous la porte. L'état d'avancement sur l'implantation des poteaux, c'est la réalisation entre Tchiboué et Mbuji-Mayi, c'est à 100%. Ce qui était attendu est déjà effectué. Sur l'axe Benakatende et Kabeya Kamwanga, nous sommes pratiquement à 60%. Il nous reste que 40% pour atteindre Kabeya Kamwanga. Et à Miabi, nous avons déjà implanté les poteaux de distribution basse tension. C'est ce qui était prévu, 189 poteaux sont déjà implantés. Il ne reste qu'à tirer des lignes et à poser des transformateurs haut des poteaux qui vont servir de distribution pour la population. Quand on aura du courant de manière permanente la journée, nous pensons que des petites et moyennes entreprises, des petites activités vont se créer tout autour de cette énergie qui sera disponible en Mbuji-Mayi et dans d'autres territoires. La ville de Mbuji-Mayi est actuellement un vaste chantier. Esquisse d'une volonté réelle de développement dans l'objectif d'en faire un pôle d'attraction économique pour ses richesses immenses.